Hrơi anai hrơi tlâo, iâu laĭ kơ ƀing amĭ ama, hrơi Khua tal năm amăng thun đăo. Hiăp Adai Luka črăn 1, klŭng 67 truh 75. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tơ ơi Luka. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Hăng Lakaria ama mơmuai, bĕ kơ Jua Mơyang, bĕ hiăp Adai hăng laĭ: Bơni kơ Khua Adai, Khua Yang Adai Israel, yua kơ Ñu rai čuă hăng song pơtlaih laih khul ană Ñu. Ñu pơtơgŭ laih kơ ta kơtrưh pơtlaih amăng sang Dawid ding kơna Ñu. Kar Ñu laĭ laih yua mơbah ƀing pô mơyang ba hiăp Adai mơ̆ng đơđơm, pơtlaih mơ̆ng ayăt ƀing ta, hăng mơ̆ng tơngan abih ƀing pô pơrơmut kơ ta. Pơƀuh pran pap kơ prin tha ƀing ta, hăng hơdơr glaĭ kơ bruă kâo kă mơyang Ñu. Hiăp ƀuăn laih kơ Abraham ama mơdôn ƀing ta, brơi kơ ta tlaih mơ̆ng tơngan ayăt, đah mơ̆ huăi huĭ huañ kơkuh kơkuh kơ Ñu. Amăng tơlơi mơyang hăng tơpă, ƀơi anăp Ñu, amăng djŏp hrơi ta hơdip. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, sĭt ta hiăp Adai ta phrâo hmư̆, Luka črăn 1, klŭng 67 truh 75. Sĭt na Lakaria ama mơmuai, ñu bĕ kơ Jua Mơyang ba hiăp Adai. Anŭn jing Khua Yang Adai ñu pơpŭ pơprưng hiam kơ Lakaria. Sĭt Lakaria ñu rĭm hrơi rĭm mông ñu mă bruă ngai na Khua Yang Adai ñu ƀu lui ôh. Anŭn bĕ blai kơ Jua Adai dŏ tơm ñu. Anŭn ơi Lakaria ama mơmuai ñu bơni kơ Khua Yang Adai. Yua kơ dŭm bruă Khua Yang Adai ñu brơi lơ̆m pơ̆ng hiam kơ na ơi Lakaria hăng dua ung mô̆ ñu Êlisabet. Sĭt dua ung mô̆ ñu mơnuih tha rơma laih, mơnuih plao, samơ̆ ƀu hmâo ană ôh, samơ̆ mă mơ̆ng pơ̆ng Khua Yang Adai ñu brơi kơ ñu, dua kơ ñu nao mă bruă kơ na Khua Yang Adai ƀu lui ôh. Yua anŭn yơh, ơi Lakaria ñu bơni kơ Khua Yang Adai, ñu pơtơgŭ laih kơ kơtrưh pơtlaih na mơ̆ng sang Dawid na ding kơna Ñu. Anŭn kar ñu laĭ laih kơ mơbah ƀing pô mơyang ba hiăp Adai mơ̆ng đơđơm, pơtlaih mơ̆ng tơngan ƀing ayăt. Anŭn na čang kơ jing na ñu mơ̆ng đơđơm tih, jing na Ama Adai ñu brơi laih pơ̆ng hiam bĕ kơ Jua Adai ñu dŏ kơ ơi Lakaria, laĭ ơi Lakaria hrơi mlam ñu ƀu lui ôh mă bruă ngai na Khua Yang Adai. Anŭn yua kơ hrơi anai, hrơi tlâo ta iâu laĭ pơmơ̆n kơ ƀing amĭ ama, čang kơ Khua Yang Adai ñu pơpŭ pơmơ̆n, hrup ñu pơpŭ pơlaih kơ ơi mơyang Lakaria hăng yă Êlisabet. Anŭn yua kơ dua ñu hmâo pơ̆ng hiam ƀơi Khua Yang Adai. Yua anŭn yơh ta ƀuh pran ñu pap kơ prin tha ƀing ta anŭn. Hăng hơdơr glaĭ kơ bruă kâo kă anŭn mơyang Ñu. Hăng hiăp ƀuăn laih Abraham ama mơdôn ƀing ta, brơi kơ ta anŭn tlaih mơ̆ng tơngan ayăt, đah mơ̆ huăi huĭ huañ kơkuh kơkuh kơ Ñu. Amăng tơlơi mơyang tơpă ƀơi anăp Ñu amăng djŏp tơlơi ta hơdip. Anŭn rĭm hrơi tơlơi ta hơdip, rĭm hrơi rĭm mông čang rĭm čar ƀing čô ƀing ta, ta hmâo pran jua đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Čang kơ Khua Yang Adai ñu brơi pơ̆ng hiam mơ̆ng rĭm čô ƀing ta. Hrup ơi Lakaria ñu hmâo pran jua đaŏ gưt pơmă Khua Yang Adai. Anŭn bĕ blai kơ Jua Adai dŏ ƀăng ñu, anŭn ñu bơni kơ Khua Yang Adai ƀu lui ôh. Anŭn čang kơ ta rĭm čô ƀing ta, ta iâu laĭ mơ̆ hrŏm tơdruă ƀing ta. Iâu laĭ brơi kơ ƀing amĭ ama ƀing ta, čang kơ mơ̆ng Jua Ama Adai mơ̆n, ñu pơpŭ pơ̆ng hiam kơ rĭm čô ƀing ta. Anŭn čang kơ ta thâo ngă gơ̆ng mơ̆n, hrup ơi Lakaria anai, dua ung mô̆ ñu Êlisabet, anŭn čang kơ brơi jua kơ rĭm čô ƀing ta. Anŭn čang ta thâo ngă gơ̆ng kơ sang anŏ, iâu laĭ brơi kơ sang anŏ kơ khul jơnum ƀôn lan ta čang đaŏ gưt Khua Yang Adai, čang bĕ blai kơ Jua dŏ tơm. Anŭn bơni Khua Yang Adai. Amen.